Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insya Allah, mlam ni tơgai akan hĭ bơnto mê rien rơboh tơgai kĕ, kŏng tiŏ tong hŏng Kitabul Janaiz. Anăn tơgai hô thao lô lô mơi yơ, nah mơ̆ng hukôm hukôm kŏng piă puăn gơ̆ng tai. Anăn gai tơlao, tơgai tal mơi mê rien kŏng mjai mgơ̆ng smiăng mjăt. Dan rơbip rơbop, giêp saoh đăm-ƀai smiăng mjăt dan khai khai nao kĕ mơ̆ng hukôm piă puăn gơ̆ng tai. Yua anăn gai ni tơgai bơnto mê rien rơboh tơgai kĕ piă puăn hŏng gơ̆ng siam kơ smiăng ti ngŏ mjăt dan tui nao pă mjăt rơhôt ƀiă tal mư̆ mjăt nao tao. Yua anăn jơ̆ng sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah sơmgăp tơgai gang kŏng he mjăt dan tui mjăt mư̆ nao tao anăn, kơ bơgai tơgai he dan tui mjăt anăn hŏng tơgai mda iman hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏng hơkĭ kŏng gĕt sŏn-ya bơgai mpă tơgai, nah ti pê kŏng tơgai he mjăt dan tơgai smiăng mjăt dan rơhôt ƀiă tal tơgai tao mjăt anăn. Dan ti pê he anăn kĕ, kơ tơgai hô kăn hô, hô khăn hô, hơkĭ, asa mơ̆ng hai ô, nah kơ tơgai khăn hô ta pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala hơgang kŏt, hô kăn đai sa, nah riya, atâo khai khai nao kĕ ô. Nah rơhôt ƀiă kĕ, rơhôt ƀiă tơgai he mơ̆ng, piă mơ̆ng sang, rơhôt ƀiă tơgai smiăng bloh, ƀiă tơgai bơnto he kĕ, rơhôt ƀiă tal ba nao tao. Maka yơh lĕ, tơgai he yơh mơ̆ng kơnai anăn, kơ tơgai anăn tơtul hô pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kŏng sơphat phat prŏng. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gĕt hô băt sabda lĕ, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Man ittaba'a janazatan muslimin imanan wahtisaban wa kana ma'ahu hatta yusalla 'alaiha wa yufraga min dafniha, fa innahu yarji'u minal ajri bi qiratain, kullu qiratin mithlu Uhud. Wa man shalla 'alaiha thumma raja'a qabla an tudfan, fa innahu yarji' bi qirat." Muttafaqun 'alaihi. Anăn hadis ni hô mana lĕ, hai hai yơ kŏng ñu he mjăt tơpiă mơ̆ng sang rơboh mjăt anăn, nah, rơhôt ƀiă ñu he mjăt tơpiă mơ̆ng sang, mjăt gah Islam tơpiă mơ̆ng sang, hŏng mda iman, dan khăn hô pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ñu tŏ sơpĭ hŏng mjăt anăn rơhôt ƀiă ñu smiăng bloh. Atai mơ̆ng smiăng bloh ñu kơ bơnto he mjăt anăn kĕ rơhôt ƀiă ba nao tao. Maka hơbĭ lei ñu tơlăp mơ̆ng tao mjăt wơ̆, maka ñu nao tơtul hô pahla čơmnuôn dua qirat. Pô găl găl ha qirat anăn kơ smâo hŏng čă Uhud. Ñu anăn kơ čă kŏng sơphat phat prŏng tŏ ti plai Madinah. Dan sơmgăp hai kŏng ñu smiăng, đơh ta smiăng mjăt. Dan ñu tơlăp, mai wơ̆ ñu ti mta ô he nao tao kĕ, maka gang anăn kơ tơtul hô đơh ta ha qirat. Anăn dalam hadis ni tơ yơh ƀuh lĕ, gang kŏng ai tơtul hô pahla kŏng sơphat phat prŏng mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hô bơjiă, nah, mơ̆ng dua qirat. Dua qirat kŏng prŏng mơ̆ng kơnai anăn kơ gah sơmdao mơ̆ng tơm hôm kŏng prŏng rơboh pahla sơmgăp gang kŏng tui he mjăt mơ̆ng piă mơ̆ng sang rơhôt ƀiă tal mư̆ nao tao slah čơgah anăn. Anăn tơgai ƀuh lĕ hlăm hadis ni, Gang kŏng tơtuăl hŏ pah la ចំនួន 2 kĭrat anăn, tơl la gang kŏng he mjăt anăn tơbiă mơ̆ng sang rơbŏh mjăt anăn. He mơi rơhŭt ƀĕ tal 2 smiăng. Bloh, gang kŏng he mă kơnai gơ̆, ñu smiăng ƀơi mjăt anăn. Adai mơ̆ng smiăng gơ̆ bloh, ñu kơ bơntŏ he nă gơ̆ rơhŭt ƀĕ, gơ̆ mơ̆ mjăt anăn tao slah slai, ƀăn ñu tơlăp wơ̆. Jơ̆ng gang anăn ƀăn tơtuăl hŏ 2 kĭrat. Čoh čơmnai gang kŏng tơbiă mơ̆ng sang rơbŏh ñu mơi, mơi 2 smiăng mjăt abăng. Mơnă lĕ hŏ he mjăt tơbiă mơ̆ng sang mă ôh. Ta gang anăn ai tơtuăl hŏ pah la 1 kĭrat nah, gai ôh. Anăn čơmnai anai kơ yŭm ta khilaf kâo, nơ̆ng kâo lĕ hŏ, nơ̆ng kâo lĕ ôh. Bloh ha sa gơ̆, sơmgăp gang kŏng hŏ smiăng ôh. Hŏ smiăng mjăt ôh. Bloh, ñu nao, ñu mta wăt tơmiên mă 2 gơ̆, 2 gơ̆ tao deh. Nă, ôh dih ha lĕ ñu pĕ člŏng kăn mơi ƀôh gang, tơtao mjăt ñu nao, nă tŏng gơ̆ tao mjăt. Anăn ta gang anăn ai tơtuăl hŏ 1 kĭrat gai ôh. Anăn tơ ia nă tui hadih anăn, kơ gang anăn hŏ ai tơtuăl hŏ 1 kĭrat ôh. Yua lĕ hadih anăn kơ ƀĕ čiă lĕ ih ƀơ, lĕ tơl la gang anăn smiăng mjăt bloh. Gơ̆ pơkăm mơ̆ng pă smiăng mjăt, tơl la smiăng mjăt bloh, ñu bơntŏ he mjăt ƀĕ nă tao. Gang anăn, ƀăn tơtuăl hŏ pă 1 kĭrat gơ̆. Pê kŏng pă mơ̆ nă tao anăn. Anăn lăm sơngkhai mă wơ̆. Lăm gơ̆ng he mjăt anai, kơ ƀañ čač nă jơ̆ng lơmư, mư ប្រភេទ sơmgăp gang kŏng he mjăt nah. Anăn ប្រភេទ ti sa, ប្រភេទ kŏng tơtuăl hŏ pah la kŏng សមហ្វរណា, hŏ mta ខ្វះខាត gơ̆ ôh soh. សមហ្វរណា, mơnă lĕ tơtuăl hŏ pah la 2 kĭrat anăn, hŏ mta ខ្វះខាត gơ̆ ôh soh. Ñu anăn gang kŏng he mjăt tơbiă mơ̆ng sang mơi. Nah rơhŭt mơi tal 2 smiăng. Bloh ñu kơ smiăng ƀơi mjăt anăn, adai mơ̆ng smiăng mjăt anăn bloh, ñu kơ bơntŏ he mjăt anăn gơ̆ rơhŭt ƀĕ tal mơ̆ nă tao. Nah, rơhŭt ƀĕ tal slah slai ƀăn tơlăp mơi sang wơ̆. Anăn gang anăn tơtuăl hŏ 2 kĭrat hŏng សមហ្វរណា. ប្រភេទ ti dua. Gang kŏng ñu he mjăt tơbiă mơ̆ng sang mjăt gai. Nah, rơhŭt ƀĕ tal, mơi tal 2 smiăng. Ñu smiăng bloh, ñu kơ tơlăp. Nao sang wơ̆ ta tơlăp nao 2 kŏng, ñu ចាំបាច់ nao mơ̆ ñu wơ̆. Ñu hŏ he mjăt anăn đa ƀai nă tao gơ̆ ôh. Anăn gang anăn kơ tơtuăl hŏ 1 kĭrat. Anăn ប្រភេទ ti klâo. Gang kŏng, mơnă lĕ, mơi smiăng mjăt ƀăng bloh. Hŏ he mjăt tơbiă mơ̆ng sang mơi ôh. Nah, mơi smiăng mjăt wơ̆t ha lĕ mjăt gơ̆ mơ̆ pơčĕ 3 kĭ anăn, gang anăn mơi 3 kĭ mơ̆ gơ̆ wah. Hŏ he mjăt tơbiă mơ̆ng sang mơi ôh. Anăn, sơmgăp gang anăn, ñu mta khilaf kâo, kơ pơtă, lăm anai gơ̆ khan lĕ gang anăn ai tơtuăl hŏ 1 kĭrat gai. Anăn gang kŏng lĕ anăn kơ Hafiz Ibnu Hajar. Nah, tơtuăl hŏ 1 kĭrat gai. Sơmgăp gang kŏng kơ nă đơh ta mơi, hŏ he mjăt tơbiă mơ̆ng sang ôh, mơi smiăng ta mjăt, bloh tơlăp nao wơ̆. Anăn gang anăn tơtuăl hŏ 1 kĭrat gai, anăn gang kŏng lĕ kơ Al-Hafiz Ibnu Hajar. ប្រភេទ ti pă. Gang kŏng he ta mjăt. He mjăt tơbiă mơ̆ng sang mơi. Kơ pơtă hŏ smiăng ôh. He mơi, ôh dih ha lĕ yua tơgai ta he mơi 3 kĭ. Anăn he mơi ta 3 kĭ gơ̆ bloh, kĕt ôh smiăng ôh. Ta gang anăn tơtuăl hŏ 1 kĭrat ôh. Anăn tơ ia nă tui sač hadih anăn kơ gang anăn hŏ ai tơtuăl hŏ pah la 1 kĭrat ôh. Khĭn ta tơtuăl hŏ đơ ta pah la niat rơbŏh ñu. Nah, ចំនួន niat rơbŏh ñu lai. 1 kĭ kŏng ñu ngă mơi, ñu tŏng he, ñu tŏng klăm gơ̆ anăn, anăn ñu hŏ pah la đơ pơnăn. Anăn ប្រភេទ ti lơmư. ប្រភេទ ti lơmư. Gang kŏng ñu he mjăt ha រយៈពេល pơnă. Nah, bloh ñu tơlăp nao wơ̆. Ñu hŏ Mă nai lĕ hâo smiăng mjăt ôh, ta nô hai mơ̆n ta tao kĕ. Khĭn ñu tŏ hŏng mjăt anăn tŏng hai mjăt anăn sĭt. Pô ñu mta ƀu hai kơ nao, pô ñu nao wơ̆. Anăn gang anăn kâo hâo tơtuôl hâo hơki rot ôh gai. Anăn gang mă knei anăn kơ găp gai pah la đơ čơmnuôn kŏng ñu niêt gai. Anăn ƀă sunnah anei sơmgăp hai mjăt anei kơ găp ƀă snăt bơgai đơ ta lơkai mơ̆n gang kŏng hai mjăt anăn. Rư ai kmai wơ̆ găp hâo ƀă sunnah bơgai hai mjăt ôh. Yua kơ hadis mơ̆ng Ummu Atiyah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam găt hâo sabda lĕ, "Nuhaina an ittiba' al-janaiz wa lam ya'zam alaina." Anăn hadis mơ̆ng Ummu Atiyah, Rasulullah hâo mjai lĕ, gang hâo khă phŏng tơgai, khă phŏng tơgai mơ̆ng anei kơ khă kmai, mơ̆ng tui, mơ̆ng hai mjăt ba nao tao. Kâo pơntai găp hâo čĕ kơmhăt ôh. Anăn tơlam hadis anei kơ mta khilaf kâo. Anăn kâo lĕ makruh. Khă mơ̆ng anei kơ khă makruh. Čơmnuôn kâo lĕ haram. Anăn kŏng čơmai ñu anăn hai mjăt sơmgăp kmai anăn kơ haram. Anăn mjai ƀă pơnă. Anăn kŏng djao anăn sơmgăp kmai hai mjăt anăn kơ haram. Kơ yua lĕ, tê thao čơƀah lĕ kmai anei kơ, mă nai lĕ sifat rơbŏh kơt anei kơ tŭn ksoi. Anăn hơbê lai kơt hai, kơt ai anei kơ, ai nao pơgao, yua tê pơgao anei, hŏng sơbăp kơt mpŭ mpao khăng đai anăn, kơt ai tŭp gŭp kơt hâo ôh, atâo kơt ai năng čao ƀŏ kơt nao, bơgai ƀŭ kơt nao, nao hă ao hă kơ nao. Tơl čơmnăk ñu sa kĕ. Ñu, hơbê lai kmai, hai mjăt sơbĭ hŏng lơkai, mă nai lĕ ñu lei lăm kâo rơwiêng kmai hŏng lơkai. Kŏng ñu pia bơgai fitnah. Fitnah, kŏng ñu ngă bơgai lĕ hiu ƀă hikmat. Bê kŏng hai mjăt anăn. Bê kŏng hai mjăt anăn kơ găp gai đe snăng, nah, snăng lei bơ. In sao hu eng. Lĕ gai anei găp klam hơtian kâo. Gai lai hơsa kâo akan hĭ. Yua hơtian kâo anei găp klam yua kâo nah. Pô lơbĭ hơtian kâo kŏng, lơbĭ kâo čĕ hơtian kâo anăn, kâo yua kâo gai. Gai lai hơsa gang akan hĭ gŏ, tơl mư̆ kâo anei čĕ yua hơtian kâo anăn. Đăm bai kĕ, đăm bai bơgai. Nah, bơgai thao gĭp čăm gŭp đăm bai. Nah, tơlao mơ̆ng tai. Anăn ñu lĕ hiu ƀă hikmat kŏng siam anăn. Hơbê lai mta kmai anei lei lăm kâo bê kŏng hai anăn. Nah, ñu ai kĕ, ñu ai nơ̆ng lơkai kŏng nao hai anăn. Đôi sa kĕ, đôi sa lĕ hâo nao hŏng kmai nao. Anăn ai kĕ, či čơmnei mta sơmgăp lơkai ai lei lăm kâo nao iĕ kmai, nao hâo mta kmai đa kĕ. Ñu ai mta anăn, anăn gơ̆ng tơbih anăn ñu čơ̆ng či pơka kŏng haram. Yua kâo hŏng sơgah kơbô anăn sơmgăp kmai kơ haram. Anăn ƀă sơgah kơbô anei kơ tơgai tŏ nao kơnao kĕ, mta mê riêng sa kĕ mjai gơ̆ng sơgah kơbô sơmgăp hŏng kmai. Kơ bloh, bê kŏng hai mjăt kĕ. Nah, găp hâo bơgai mta sơmleng kĕ ôh. Ti bê kŏng hai nah, hâo bơgai mta sơmleng, mjai kâo, tơl kai kai anei kĕ ôh. Nah, sơm bai, sơmleng anăn. Sơmleng bai Quran, sơmleng sikiêt. Sơmleng pei kŏng tơjŭ, sơmleng tŭm mă, sơmleng kĕ kơnah. Găp bơgai mjai ôh. Čoh ti bê anăn, găp bơgai mjai ôh, mta gang kŏng thao ôh mjai tơgai kŏ. Mă sua tơgai kŏ. Anăn, yua lĕ mta anăn kơ tơgai djă pơtao pơtao kĕ khan gơ̆ng yua mă knei nah. Nah, khan gơ̆ng, yua lĕ in sao hu eng. Nah, gai anei hơtian tơgai, gai tai akan hĭ, bê wơlia yua anei nah, akan hĭ tal mơ̆ng ngŏ tơgai wơ̆. Anăn tơgai djă khan ñu. Anăn tơgai iĕ ƀôh hŏng ong tơgai. Nah, bê kŏng hai, tơl bê kŏng tŏ, ƀôh tao mjăt anăn. Nah. Mta mjai kâo, gơ̆ng khai khai nao kĕ. Bloh bê kŏng hai mjăt anăn kĕ, găp hâo bơgai mta tŭt, či pui, či tiên, či thŭk, tơl khai khai anăn kĕ, hâo ôh. Nah, kơ yua lăm hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kơt hâo ƀar sabda lĕ, "La tutba'ul janazatu bi sautin ولا نار. Anăn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gơ̆ dŏ bơrsăbda lĕ, čuai bơgai, bĕ kông hai mjăt anăn, bĕ mta sơmleng. Anăn sơmleng kơ sơmleng tu tơ, sơmleng kĕ kơnah bĕ mta ôh. ولا نار, dan pui. Kyua lĕ pui anei dih. Kyua lĕ pui anei ñu jing ugama phŏng ahli kitab. Nah, kông bĕ kông ñu hai, mjăt nah kơ ñu mta tui pui tiên atâo thŭk kơ kai kai phŏng ahli kitab. Phŏng Yahud dan phŏng Nasara. Anăn kơ Islam, hukum tơgai, hukum Islam kơ tơgai pơmoh ngă tui phŏng, hukum Islam anăn. Pơsa kơ, ti bĕ kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lăm kitab ngăn Bada'i. Anăn Nabi sallallahu alaihi wasallam gơ̆ dŏ čŏ ruôm hai mjăt. Nah hasa. Pơkăt ƀôh kơmai hơgang kông nah tŏ hai mjăt hơgă anăn, ta păn či tiên atâo či kĕ či thŭk či gă anăn, anăn kăt kông mơ̆ ngăn kơmai mơ̆ kơnai mơ̆ ta klŏm klă lĕ bĕ kông tah. Pô biă puăn gơ̆ng sơmleng anei, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt kông tam jai gai. Yua kơ kăt hŏ lĕ, إن الله يحب الصمت عند ثلاث، عند تلاوة القرآن، وعند الصحف، وعند الجنازة. رواه ابن ماجه. Anăn hadis anei hŏ mơnă lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt hŏ mjai lĕ, sơbiă bĕ Allah subhanahu wa ta'ala kăt khăn bĕ čua kơđơ̆ng ti klâo, čơmnŏč ti klâo lĕ bĕ. Ti sa ñu ti bĕ kông bĕ Quran. Anăn hơbĭ lai ti măt kơ bĕ Quran, khăn jing bĕ ti dŏ kơđơ̆ng. Čơmnŏč ti dua, ti bĕ kông tŏp biă năm sơguh. Anăn ti bĕ kông tŏp biă năm sơguh anăn kơ gơ̆ bơgai mta sơmleng gai. Čơmnŏč ti klâo kơ ti bĕ kông hai mjăt. Anăn ti bĕ kông hai mjăt kơ gơ̆ bơgai mta sơmleng gai. Nah sơmleng anei kơ sơmleng, sơmleng tu tơ, sơmleng kĕ kơđai. Hŏ bơgai mta ôh, sŏng ƀai bĕ Quran, si kiet, dan kai kai nao gai. Kơ bơntai anăn ñat wơ̆t, yua lĕ tơ khăn si kiet, kơ đa tơ si kiet tơ lăm tai dih. Hŏ bơgai biă sơmleng ƀai kăl ngiu ôh. Âu yơh, nao sĕt kăn. Anăn tơ čŏ mai asăt gai. Anăn asa gai kơ tiŏ tŏ hŏng lĕ bĕ smiăng janazah, lĕ bĕ smiăng mjăt. Anăn tơ yua ƀôh lĕ smiăng janazah anei, kơ tơ ai smiăng ñu hâo găl lĕ bĕ lĕ bia, smiăng malaikat hâo gai. Kyua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt hŏ bơrsăbda lĕ, جعلت لي الأرض مسجدا فأينما أدركتك الصلاة فصل. Anăn smiăng janazah anei kơ yua smiăng kai kai gai. Nah, anăn tơ tŏ mơh lai kơđeh ti ƀă lŏ anei kơ tơ ai smiăng hâo tơ̆ng pih, sơmgăp smiăng mjăt nah. Kyua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bơrsăbda lĕ, Allah subhanahu wa ta'ala hŏ pơjing. Nah, Nabi lĕ hŏ pơjing lŏ anei nah, ngă či lĕ bĕ smiăng. Anăn tal mông smiăng, nah, tơ tŏ mơh ƀă lŏ mơh lai, kơ bĕ tơ smiăng. Anăn smiăng mjăt anei kơ yua smiăng thâo mơna gai. Anăn tơ ai smiăng hâo găl lĕ bĕ lĕ bia. Kơ bơntai kơ anăn tơ khăn tuah lĕ bĕ kông afdal. Afdal lĕ bĕ lai kông kơ smiăng mjăt anăn bĕ ñu afdal. Ñu tal lĕ bĕ siam. Čơmnŏč anei kơ khilaf kâo. Nah, Imam Shafi'i kơ lĕ gơ̆ pơsơnăt bĕ smiăng lăm mazhab Shafi'i, gơ̆ pơsơnăt bĕ smiăng mjăt anăn kơ tơ lăm masjid. Kyua masjid anei či lĕ bĕ kông siam jơ̆ng gang tŏ ti ƀă lŏ anei. Kơ lĕ anăn. Kyua mta hadis mơ̆ng Aisyah lĕ, ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على سهيل بن بيضاء إلا في المسجد. Anăn hadis mơ̆ng Aisyah kăt hŏ mjai lĕ, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt hŏ smiăng mjăt bơgai Sahil bin Baida anei tơ lăm masjid gai. Dan yua kơ gai, phŏng sahabat kăt hŏ smiăng mjăt bơgai Abu Bakar dan Umar tơ lăm masjid gai, pô hŏ mta sahabat agang lai mơnă lĕ pă ti sat ôh. Kyua kơ lĕ kơ smiăng mjăt anei, yua kơ smiăng kai kai nao gai. Ya kơ semiang fardu atau semiang sunat gai. Rơ ai Imam Abu Hanifah dan Imam Malik kơ lai makruh wơ̆ semiang lăm masjid. Pô kơt sơmang hadis ila ibơ, "من صلى على جنازة في المسجد فلا شيء له." Hai hai yơ ñu semiang mjăt lăm masjid, maka dim tơ ôh hâu pahla nơ pă ñu. Pô lăm hadis gai nai kơ mta lĕ hâu mta dusa nơ pă ñu ôh gai. Dan mazhab Hambali, Hanabalah wơ̆, kơ kơt anŭñat gai semiang masjid, yah lĕ, tơgai huĭ plăk masjid ôh. Kơ bơntai hơbĭ lai ñu mjăt anŭn ƀu mơ̆ mơ̆ masjid ƀu plăk, kơ haram. Mơ̆ mjăt anŭn semiang lăm masjid. Yua anŭn nah kông djao, tơl bĕ djao jĕ nao pă hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam anŭn, semiang mjăt anŭn kơ tơl djao semiang ñu, tơl pĭ kông, tơl gĭp čăm, tơmbai semiang mjăt. Tơmbai semiang mjăt. Kơ bơntai, kơ yua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nah kơt hâu đai mơnă lĕ semiang mjăt lăm masjid ôh, mlingkan tơ ƀu čăm ƀač. Nah, ƀu čăm ƀač atau yua lĕ semiang hơbăng hơjăm, kơ hâu kĭ ôh gai. Anŭn pơpơnă wơ̆ lĕ afdal anŭn kơ yua lĕ tơm tơl pĭ khas sơmgăp semiang mjăt, kơ tơ semiang kơ, semiang lĕ pĭ kông sơmgăp semiang mjăt anŭn. Kơ yua hadis hasa, ti bĕ kông tao Najashi kơ tai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tao Najashi kông tŏ ti plai Habsah nah, kông sahabat kơ phiah, wa kơ hijrah, ti sa, ti dua kơ nao Habsah nah, tao Habsah kơ tual hŏng sem. Anŭn, ti bĕ kông tao Habsah anai kơ tai, anŭn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kơt hâu nao lĕ pĭ semiang mjăt, kơt kơ pơkah iâu phŏng sahabat, đăm ƀai mă semiang mjăt. Nah, tơl pĭ semiang mjăt anŭn. Anŭn mơ̆ či lĕ semiang mjăt anai, afdal kơ tơ semiang lĕ pĭ kông gĭp čăm đăm ƀai semiang mjăt. Pơ anai kơ akĕ kông afdal mơ̆n. Anŭn či thâo mơnai kơ tơ ai semiang mơ̆ lai kơ hâu gai, sơmgăp semiang mjăt anŭn. Anŭn, tơ pơčăp tah nika, čah tai kơ tơ mjai mgơ̆ng semiang, gai mjăt gơ̆ ĕp. Mjăt kông hŏm tơ, wơ̆t tơmiên mơ̆ tơgai ôh. Anŭn tah ni, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.